Yava mu gahimbo hajya sokuru ngo gira guha umugeni azararima, akora mu mirima no kugana ya byari byo mu gahimbo k'ubushenzi. Bijya byo hariho ibintu Uri kuvuga ngo umukobwa wowe utazi hariho ukaba umudamu wawe. None vyagenda gute? Vyaraborohera muri ico gihe? Byabukorohera gute kandi wowe umusore wibereye wapfa kwirira gusa nk'ingurube? Umukobwa arivuta agashaka ishimwe by'amadansi, agashaka kugira ibintu by'agakuku hanze ku ruhande, umusore atabizi. N'ubu honyine arashobora kukudandaza ugapfa yamaze gushima. Ahandi hantu. Ku wundi mugose arakuniga ugapfa. Oya, ubu ni ikizungu, ubu ari ikizungu. Ubu bavuga ngo ni amademokarasi. Bafise indimi nyinshi, nta mukobwa ajya akivuga ibintu by'ubwoba, n'inyama leta bagura gutyo nyine ku butike atabwoba. Muga kera? Kera carazira. Bishitse vyasha bigenda gute? Bishitse nk'umukobwa agashobora nko gutabagura, akabigira nk'uku Oya, ubu bimeze, oya, ivyo agashobora nko gutabagura inyama Ivyo ntivyaba. mw'ibarabara. Ivyo He? Yayihabwa nande? Nibyo ntivyaba. Mu butu, wowe ubona mu butu cyo ntikibaho. Nabo muri Bukavu ntibamubona muri Bukavu honyine, kuko Kongo ni nini cyane. Si umuntu none? Ni umuntu. Ni None umuntu gusa. tumubona Nuko gute? Nuko yari afise maji, oya, ku mamese, ku masenema, ku masenema, ku madanse, we yarahinduka ingwe kuko yambaye bakosi y'igikoko. Umutayiragereza kugerageza gushona neza byose bikwiye, amaso nywere byose, gushika aho utamumenya. Kandi yarashobora kuguca ko ndibaza ngo Ntumumenye. mbwa ntumumenye. Ntumumenye. Bwa buhinga bwo gushaka gutwara myaka na mirere, kandi burya yapfuye ku buhinga, burya yishwe ku buhinga buhambaye, yagurishijwe n'umuboyi. Umuboyi wiwe? Bamutegera ibintu by'amaside muri toilette, agiye koga muri toilette acapfirayo. Niko bya ntawamurashe. Je nakoranye n'abazungu. Ivyo dukoze Nakoranye ikiganiro. n'abazungu b'i Roma. Hama akazi kaheze, uwo muzungu bamwishe. Tuye twakora muri ambasade. Padre omnipotente, patolem celi et celi, et spiritum meum, et in te lavas hominibus, ne voluntate. Ngo hello hello, it's your boy Stein Promotech A update man from Stein TV worldwide. Uno munsi twashoboye gutegura ibaka ryo kugendera umwe mu batama bakuze cyane, novuga ko bamaze kubona byinshi, babonye byinshi na cyane cyane no mu muziki. Imyaka 74. 74. Nine gusa. Urumva si umuntu, si umwana muto, urumva yabonye byinshi kandi yatubwiye neza yuko ari n'umuririmbyi, nacyo Kandi gituma ko nanjye nakoreye mu bazungu. Mu bazungu. Nacyo gituma ntaragira ku nkoni. Mbega burya bakwita gute muto? Jewe nimaze n'ikirundi. Bakwita gute? Reveriye niko basa. Reveriye niko basa. Ariko abazungu bavuga ngo nikosa, kuko izo ndimi niko basa, ntibazi harura zose. Nikosa, monsieur. Nikosa Michel. Oya. Reveriye. Reveriye nikosa, Reveriye ni iki? Wumva igibukizi tuvuye nikosa, niko basa, nikosa nico baca bandika ngo nikosa, ngaca nitaba. Wewe niko basa, express kwenda kwa Shamotel, mon cher. Uzali wapi nikosa? Ego, ikirundi cawe kirumvikana neza yuko umenga waratembeye gato. Ni hehe, ni ivyahe bihugu wowe umaze gutemberamo kuva uvuka ngaha muri Congo, Afrika? Rwanda, Kigoma, mugabo sinabaye iminsi miremire cyane. Mugabo waragiyeyo? Nagiye Kigoma, cyo tugaruka mu Rumonge. Ah, Mu Rumonge niho twabaye kenshi cyane ndi umwana. Mu Rumonge nico gituma numva n'ururimi rwawe umenga hariho ukuntu ruri Biravangavanze, ntihatari. Complex. Twumvise uvuga cyane ku bintu byaba Mputo. Mubutu. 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 Ya, ni tuzi ko ari uwo muri Kongo. No muri Uba wamumenye gute? Vyo vyagenze gute? Twitwa mu Burundi Warabaye? twari abanyamihari, twari abanyamihari. Urumva twava ngaha ku Saint Michel, bakatwinvita abandi bana bo muri Kongo, tukaja bakaza kudutora. Mugiye kuririmba? Ku madansi. Kurahura ubwenge bw'imiceri. Akaririmbo kamwe wakunze cyane mu bwo mwakunda kuririmba kwa bari nk'akahe ushobora kuturirimbira? Sinzibuka neza. Kamwe ushobora kuturirimbira basi ukaducishiriza ko nk'akantu, nk'agahimba gatoyi ko ubwo mu butunaga mwagomeye. Bombutu, uririmba twumve, ririmba naho ubwo burya ubusubire. Moboto twabongisi zaide tikwaka molanda moboto mokonja mama ye mama ye tikwaka molanda moboto mokonja moboto twabongisi zaide tikwaka molanda moboto mokonja. Moboto ni mukunzi. Moboto ni Mubutu. mukunzi. Icyo kiri nicyo gisigura. Ni ikirembe? Ni iki? Oya, ni Kongo. Ni igikongomani. None si kibembe? None rega muri Kongo hari indimi nyinshi. Biravanze, biravanze. Hari igikongo, ikibembe, hariyo Biravanze. igifirero, sinzi ngo n'izindi ndimi Ko hariya. twese icyo gihe twari muri Kavimvira. Kavyimvira. Kavimvira ni hafi ya Burundi. Ah, nta rurimbo rw'ikirundi wowe uzi? Ni byinshi nzi, wowe umunyamahanga. Kamwe basi, kamwe none, kamwe basi. Kino cyane bitondesha kugira ngo Uducishirizeko. Banza urindire twumve, ndakarondera. Ko ngaha nyene mu Kirundi. Ni ko mu Kirundi basi ushobora kuba wibuka, naho kaba agahimba gatoya, atari yose gusa. Cyangwa akaririmbo. Eh, akaririmbo. Akaririmbo. Ya ka kikiniza kiki Pentecote. Nta kibazo. Rindira gatumana, ndakarondera neza, ndakakanya neza. Yesu mwiza, ndakusaba ubwiza n'ubwitonzi ko ngukorere byiza. Yesu mwiza, mwami mwiza, ndakusabye bwa bwiza n'ubwitonzi ngo ngukore ibyo ushaka. Hamagara iyo Mana yikorere, hamagara iyo Mana, nzoyisaba, nzoyisaba bose batangale. Hamagara iyo Mana yikorere, hamagara iyo Mana yikorere, nzoyisaba uwo mwami, nzomusaba, nzomusaba bose batangale. Hamagara uwo mwami yikorere. Urumva nanje ko ndakazi uraburimba kera mu urumva n'ubu. Urumva n'ubu ko bwari ko Kugatondesha neza. ko bwadushikiriye natwe. Hari akabazo kamwe nipfuza kukubaza. Umuhari kwanza wavuze ko wari mu mihari. Ah, twagiye mu mihari myinshi. Umuhari Twagiye umwe. muri Gizaveri, Ikiro, Kiro. Kuti, twaza turataragurika. Mwese murasimbagurika. Umuhari muri iyo yose wowe warakunze cyane wowe wari uwa? Uwo twakunze cyane wari Gizaveri. Lizaveri. Urumva byakurikirana na sikuti, ariko sikuti yari iracoka. Icivugo cy'uwo muhari wowe ukicibuka kweri? Nacyo kicibu. Ni kera cyane. Hari kera cyane. Baravuga amajambo menshi kuri uwo muntu Mubutu. Yari umukuru w'igihugu, yari umwami, yoba yari umu Royaume du Congo. Royaume. Royaume. Yari umwami. Umwami. Ah, wowe waramubonye amaso yandi? Mubutu, wowe ubona Mubutu? Cyo ntikibaho. Nabo muri Bukavu ntibamubona muri Bukavu kuko Kongo ni nini cyane. Si umuntu none? Ni umuntu. Ni None umuntu gusa tumubona gute? Nuko yari afise maji oya ku masenema. Ku masenema, ku madanse. We yarahinduka ingwe kuko yambaye bakosi y'igikoko. Umutayiragereza kugerageza gushona neza byose bikwiye, amaso, nywere, byose, gushika utamumenya. Kandi yarashobora kuguca ko ndibaza ngo Ntumumenye. Mbwa ntumumenye. Ntumumenye kuko yamaze kuba urukoko. None ivyo yabigira kubera iki nkawe Bwari w'abantu? ubuhinga bwo gushaka gutwara myaka na mirere. Kwiganzira ku ntwaro mana yake. Ah, urumva ntiyagomba Ku mu mirere na mirere. Nivyo baca babigirira bakaza bamubihira. Baramupinga. Ah, kandi burya yapfuye ku buhinga, burya yishwe ku buhinga buhambaye, yagurishijwe n'umuboyi. Umuboyi wiwe. Bamutegera ibintu by'amaside muri toilette, agiye koga muri toilette acapfirayo. Niko bya ntawamurashe mutu, ntawamurashe. Yagiye uko nyene. Ivyo ntitubirandire ko cyane kuko ndumva ko umenga yohava iba histoire ndende, ivyo hava biba ibintu birebire. Oh, ivyo ni binini cyane. Vyava biba ibintu Ngo birebire. bitadufunga. Oya, ibi none vyo dukoze Je nakoranye n'abazungu. Ivyo dukoze iki Nakoranye gaje? n'abazungu bo b'i Roma. Hama rero akazi kaheze, uwo muzungu bamwishe mu Rumonge. Mwakorera ngaho mu Rumonge? Aha Bujumbura. Mwakora ibiki gaje? Ya, twe twakora muri ambasade. Ambasade? Vatikano. Wewe mwari mukomeye cyane. Ego, dusubiye kuri ivyo vy'imigwi, iyo mihari yoba yarabatuma ko hariya muri Kongo Ah, ntabona. ukaja kuririmba. Na jesi nabanje bamwe. Imihari, umuhari, izina ry'uwo muhari woba warabatuma ko mukaja kuririmba hariya? Abagizaveri. Abagizaveri. Wari umuhari wari uhurukiye mu rusengero rwawe? Mu byo muri Katolika. Katolika? Action Katolika. None ubu kumenga ntayo tukicyumva kandi natwe None ntibyahindaguritse. Ntuzi ko hatevye hakaza amantuze ama Pentecote. Imihari nzi hariho ingendanyi, hariho abakiro, hariho scout, hariho na Legio Maria. Sinkivyibuka jo kwitondesha. Abasave. Abasave. Abasave bose. None wewe nyimba uwo mugwi warawukunda, kubera ko utoshobora kuwuvyura n'ubu kugira ushobore kuwigisha n'abandi bantu? Imyaka mfise ubu ni Ni myinshi. 71. Mugu uracaciye ubwenge, uracaciye ubwenge. Sinzi n'igituma ngifise amenyo. Kubera ko utotwigisha natwe none kugira dushobore None ivyo dushobore kugira ivyo amakaranga bikwiye. mwagira. Ntumva ko ndakubwira utuntu tw'ingirakamaro twamubutu twose uratwumvise. Nahindukiye ingwe, ingwe kabisa. Mukaza ku rusengero mukatwigisha nk'urwaruka, natwe tukagira mu zo ngendo mwagira muhera. None murantuma ko rero nzoza. Ah, none ubuntu bw'Imana bwo ntibushobora kukugiramo ukagenda Burya mwese gusa? nzi icyo nyine mumfashe, nari ngiye. Nari ngiye. Warugiye. Nari kugaruka saa 1. Warugiye. Ni gutembera ko namye njyana. Wamujyana aho wenyene? Eh, je ndi jenyine ngaha. Umugore n'abana nabo? Bari mu kurupanga, je hani turi ku kazi. Ah, bahakorera ibiki gabaje? Menga n'ahantu heza Twakira cyane. abageni. Zamani yari bari irahomba. Yari bari yarahomvye. Ana ama salle de réception. Eh, nuko nyene. Ah, umuryango nawe woba uri maja hehe? Turi kumwe ngaha nyene ku matafari. Ya ku matafari. Niho. Ugeze ko wowe ufise abana bangahe? Ah, je mfise n'aba ingénieur. Abana biwawe ni bangahe? N'aba engineer. Barize. Undi nawe yabyaranye n'umuzungu. Eh. Ari mu kumutwara uwo mukobwa wanje, uwo muzungu yamuteye inda. Ninde? Ni hatari. Ninde nawe? Oya. Ibyo ntibirakunda, byo tubireke. Ntibirakunda. Ni bangahe igitigiri cy'abo bana bawe totalement bufise? Abana bufise Mfise abahungu biwawe? babiri. N'abakobwa? Abahungu babiri. Bonyene? Umwe ni charpentier maçon, undi namwe undi nawe ni umu ingénieur. Umu engineer. Tugomba kumenya igitigiri totalement cy'abana wowe ufise. Ufise babiri, ufise batatu, ufise bane? Abahungu n'abakobwa muri n'abahungu rusange? babiri. Ah, nibo bana gusa wabyaye? Gusa. Mu buzima bw'iwawe, abahungu babiri n'abakobwa babiri. Abuzukuru nabo ugeze kuri bangahe? Ibizukuru bikuru biraba byinshi. Kuko abakobwa baragumutse baca bavyara n'ingoga ataragera. Ataragera. Uwo muhungu arongoye vo mu engineer. Ubundi kandi agiye mu bitaro afise icyoya nk'ubu. Je bamubwiye ngo yavyaye. Nta buzukuru ufise? Oya. Umva, imyaka 74 ga ni myinshi. Sinaciye ndongora. Oya, kera hari mu bukene. Ari mu bukene. Kuronka nikaye byaragorana. Ariko kera bavuga yuko bihutana nko kurongora. Oya, byava mu gahimbo hajya sokuru ngo gira guha umugeni azararima, akora mu mirima no kugana. Iya byari byo mu gahimbo k'ubushenzi. Bijya byo hariho ibintu Uri kubaguha umukobwa wowe utazi. Hariho Ukaba umudamu wawe. None vyagenda gute? Vyaraborohera muri ico gihe? Byabukorohera gute kandi wowe umusore wibereye wapfa kwirira gusa nk'ingurube? Bava kwirira nk'ingurube, muga bari abana baratubwira yuko babana kandi batari bazinanye, batanakundanye no gukunda. Navyo gukunda ntibyarimwo. Bari abana, ariko vyagenda gute mu gihe tubona ingo nyinshi z'iki gihe tubirondera, tukabikundira, tukabishirira mu nzu, bitugora kubana, muga mwe kera Oya, bikaba kandi agahimbo vyaraborohera cane? baratumirana kubera akaboregwe. Inzoga nizo zashingira abageni. Nizo zashingira. Barahanahana inzoga, bagatumirana, umugambi bagaca bajaju bavuga ngo jango ngo je ngo karavi ngo shango je nakuronkiye umugeni shaha nako ngo kandi ngo adafite mu rugo ngo ntacyo tuvugana, yaca vyemera. Yaca vyemera. Umusore ko bafise ibika canke ibihene, ibintu ngivyo, ibihage vyari vyagusa, inyoni zo ziri umuto, ziri mu mutobe. Ikibazo cyane ndakubajije cari kimwe, nari mvuze uku ati: mwe vyabagendera gute mu gihe mwazanirwa abageni mutipfuza, mutanaze no kumenya n'ingeso zabo? Vyaborohera gute kugira mushobora nabo? Kuko tubona umenga murarambana. Wamenga ni ibintu by'akadenderezo. Muga nta ngo zasambuka kera nk'iki gihe? Gusambuka kubera hari ibintu by'ibifungurwa. Hari ibintu by'ibifungurwa. Ntibikwiye yego, burya inzara niyo yamisambura ingo kenshi kenshi. Wowe umaze kunanirwa n'igitenge, ukananirwa na ration y'umugore n'amavuta, kwaheri hari igihe. Aca yigiye. None ku ruhande runini, uwe nk'umupapa, twavuga ko afise ibintu byinshi, experience ikwiye mu bintu, sinzi ukuntu Mu kuba? novyita, mu bintu Mu mibano. vy'ingo, mu bintu vy'ingo, kenshi urugo rushobora rusambuka bivanye n'umuhungu canke n'umukobwa? Oya, kubera ubu iki gihe biragoye. Umukobwa arivuta agashaka ishimwe vy'ama danse, agashaka kugira ibintu by'agakuku hanze ku ruhande, umusore atabizi. N'ubu honyene arashobora kukudandaza ugapfa yamaze gushima. Ahandi hantu. Kundi mu bose arakuniga ugapfa. Muga kera ivyo ntivyigira bibaho. Oya, ivyo ntivyariho. Yari umukobwa agira ku mategeko mu ngo, agakubura, agateka, agahisha, naho nyina bako ntiyaja kuraba ivyo atetse n'ivyo adatetse, yazana ibihiye agashira ngaho. Itandukaniro wowe ubona ku ngo za kera, ku ngo z'iwanyu za kera n'ingo z'uburyo bari nk'ijyana? Oya, ubu ni ikizungu, kuko ari ikizungu. Ubu bavuga ngo ni amademokarasi. Bafise indimi nyinshi, nta mukobwa agiye akivuga ibintu vy'ubwoba, n'inyama leta bagura gutyo nyene ku botike atabwoba. Muga kera? Kera carazira. Bishitse vyasha bigenda gute? Bishitse nk'umukobwa agashobora nko gutabagura, akabigira nk'uku Oya, bimeze, oya, agashobora nko gutabagura inyama Ivyo ntivyaba. mw'ibarabara he? Ivyo yayihabwa nande? Nivyo ntivyaba. Ntibashobora kuyibona. Carazira, carazira. Nde ni hatari bire bitu tunavyosoma ni. Igitugu conyene, igitigu, urazi igitigu? Yeah, igitigu. Ntiyakora ko bava mu gihongora amenyo, ariko ntivyari ivyo, bwaba ari ubw'nyene bwa mbovu. Bw'abarubi. Buvuye ku maraso adakwije ibyangombwa, na n'ubu uzokwamira ku bitoke n'ivyimbati uheze ugira ubwenge. Ikintu bavuga kera, ikintu twovuga nk'abamama bababuza kera, mugo ubona ko babarenganya, uburyoherwa kuba bagikora cyo bari nk'ikintu. Umva, bavuga ngo nta mudamu arya inkoko canke impene, ntabwo bwari ubujuju, yari inyama nk'izindi, kuko iyo nyama uyitetse muri iyo nkono yaca yimena uwo mukecuru. Yaca yimena. Yaca yimena ko ahumanye. Urumva bwari ubujuju burenze. Ah, icyo nicyo kintu ubona babarenganya ko cyane. Byari- Mugo ubu kubera kigenda neza Kandi kikwishimira. inyama barazozisa neza, zikamera neza, zikumuka, ntibaca barya umushuhiro wapi, bajya haheze nk'iminsi 3 canke 7 yarumye, yaratekereje. Oh. Ikintu wowe wibuka cyakubaye ko mu busore bwawe wipfuza ko nk'umuhungu wawe cyomuba ko cyangwa nk'umwuzukuru wawe cyoba Oya, ari abahungu nk'iki? banjye bari mu iterambere. Umwuzukuru. Icyongereza n'Igifaransa, ibyo wonye sinubibashiramo kuko Ikintu- ni iby'iwanje. Cyo gishoboka. Ikintu cyakubaye ko ukagikunda, ukumva kucyishimiye kugeza n'ubu, wowe wifuza basi nk'umwe mu muryango, mu rubyaro rwawe, ko bishobora kugira muri iyo mico, basi cyo bari nk'icyo. Ibyo nimwifurije, umuhungu wanje ameze neza, ubu turahuza. Nawe nyine ubu aragenda i Makamba agakora, agakora, n'ubu ameze neza, turahuza, ameze neza, kandi ntanywa, simborerwa. Burya inzoga nayo ni igitangaza, ni shitani, pombe mbaya sana. Akageso keza wowe wari ufise mu gihe wari ukiri muto canke Twese n'ubu? narya inyama. Ndiko ndakubaza. Nenye umutobe gusa. Akageso keza wowe wari ufise wifuza ko umwana wawe Nimba yogira. ko je nari umukristo mukwije ibyangombwa. Wari umukristo. Reka kera twe twatuza tukiri inzoya. Ico gituma twama turi abantu basenga, abavyeyi barasenga, bose bari abakristo bakwije ibyangombwa. Nta mukobwa yatwaye yaba ari gisazi, ntivyakundwa twarinda. Vyo nyine we ntibacikiza. Wamenga n'urwo rugo rwanyu ntibarugaruka. Niba baragira mariage kera burya, bakagenda imbere ya patiri akabahezagira. Barigira. Kera nyene. None ntibari Ababirigi. Bari abazungu. Ababirigi nibo bari abapatiri. Kandi bavuga ngo ururirimbo Katumba Padre omnipotente patulum celi et celi et spiritum meum et in te lavas hominibus ne voluntate n'ibindi bikurikira. Urumva hari mu Kilatini. Twayaze cyane, turifuza ko twoshobora kurangiza kino kiganiro cyacu. Turashaka nk'akantu k'akageso novuga mwagiramo nk'urwaruka rwa kera, urumva utipfuza ko urwaruka rw'ubu bwogiramo, ko bari nk'akantu. Ubu ntibikunda ko rwaruka ruja mu ngeso zo mu minsi ya mbere, ahubwo ubu barungutse vyiza by'ingirakamaro, kuko izo ngeso niko zo hambere zari ingeso z'ubwitonzi harimo n'ubujuju, kuko ni benshi ntibiga, oya, ntibiga. Ah, ikintu wipfuza ko cyakubaye ko utifuza ko urwaruka rw'ubu bwogiramo? Nuko Nuko umwana utiga. w'ubu yoja mu ishuri akiga, akagira indimi zitandukanye. Ngo je nigeze kuronka imodokari, umva ko nakuriye mu bwenge buhambaye, bazituriye muri iyi ntambara. Niho Nafise bazituriye. Voiture Peugeot. Wagendesha wewe nyene ukiwa ya? Reka tugushimire mutama, ndibaza. Papa yafise ngeri ngeri, ni ukuvuga ikamyo za kera yitwa ngeri ngeri. Bazita ngeri ngeri. Zifise ibinyoteri hejuru kuri kabine. Nizo zashora ikawa, ikaba bazishora mu Carabu. Mu Cyarabu. Honyene barabona bagura ikawa. Ariko hari ibintu by'ububaya by'ubunyonyadamu, hari byari bigoye. Cyari ikibazo. Bacana amatara y'ibiyo. Reka tugushimire cyane ku mwanya muto duhaye kugira dushobore kuganira. Ndibaza abariko baradukurikirana bashoboye gutahura bimwe bimwe na byinshi bishobora kuzobigisha. Mushimwe. Bikanabiga. Mushimwe. Nta kibazo na kimwe, leta nayo nyene irazi kata akabaya kacu, nta ngorane. Nibaza ziri aho twakoze igihe muraduhanura, turacyari bato, nta byinshi turamenya. Turabakunda cyane abashoboye gukurikirana kino kiganiro. Ndibaza hari byinshi mwashoboye kuhiga n'ubundi. Twebwe mwashoboye kuhatora, mubwigishe n'abana banyu, mukore partage kugira gishobore gushikira benshi, ko naje ubwanje, jewe nka jewe natoyemo ibintu byinshi numva ko bigiye kunyubaka muri kazoza kanje. Mr Promoter behind the camera ni wa wundi nyene Promise. Turabakunda cyane, kama tugushimire cyane.